Podobno w Dacia Duster powyżej 120 jest dosyć głośno. Nieprawda. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Crave Drive. Dzisiaj zajmiemy się tematem głośności i pomiarem hałasu w Dacia Duster. Czy Duster należy do cichych samochodów? Każdy pewnie odbierze to na swój sposób. Jednak dzisiaj nie skupimy się tutaj na odczuciach z jazdy, tylko po prostu pomierzymy tą głośność i sprawdzimy przy różnych prędkościach, jakie są wyniki pomiaru hałasu. Mam ze sobą urządzenie, które pozwoli nam pomierzyć poziom hałasu w decybelach. Sprawdzimy sobie w kilku punktach pomiarowych. Proponuję na zimnym silniku przy uruchomieniu. Sprawdzimy sobie przy prędkości 50 na godzinę, 90 w warunkach autostradowych, 120 i 140 głośności na zimnym silniku. Pomiar przy prędkości 50 na godzinę. Pomiar przy prędkości 90 na godzinę. Pomiar przy prędkości 120. I przy prędkości 140. Tak naprawdę w ruchu miejskim oraz w prędkościach do 90 na godzinę moim zdaniem Duster uzyskuje całkiem fajne wyniki. W kabinie nie jest głośno i podróżuje się całkiem przyjemnie. W przypadku silnika 1.0 TCE nie sądzę, żebyście często podróżowali z prędkościami zbliżonymi do 140 na godzinę. Wcale nie z powodu wysokiego hałasu, ale z powodu wysokiego spalania paliwa. Jako porównanie pokażę Wam również wyniki pomiarów dla poziomu hałasu przy silniku 1.2 TCE z napędem na 4 koła w odniesieniu do Mitsubishi ASX z silnikiem 1.6. Właściwie skoro zrobiliśmy wyniki pomiarów dla tylu prędkości w Dacia Duster, dlaczego nie porównać by się do najlepszych marek? Zobaczmy, jak to wygląda w porównaniu do modeli, które w top 5 uzyskują najlepsze wyniki w pomiarze hałasu. Na pewno warto wspomnieć, że w Dusterze w czasie deszczu robi się zdecydowanie głośniej i prawdopodobnie może to też być spowodowane tym, że tylne nadkola wykonane są po prostu z blachy. Nie ma tam żadnego wytłumienia plastikami, także tutaj w czasie deszczu woda szumi mocno w nadkolach i to też się przekłada na poziom hałasu wewnątrz kabiny. Dodatkowo wykonanie uszczelek w drzwiach tylnych, które zamontowane są tak naprawdę na fragmentach karoserii, powoduje to, że przy większych prędkościach jednak do kabiny dostaje się zdecydowanie więcej hałasu i jest to dosyć uciążliwe. Na ekranie widzicie w tym momencie też porównanie z Dacia Duster 2 z silnikiem 1.3 150-konnym. Dodatkowo istotne jest też to, że silnik 1.0 TCE 3-cylindrowy wydaje z siebie specyficzny odgłos przy przyspieszaniu. On już przy niższych obrotach nie jest tak jak gdyby odczuwalny, natomiast przy przyspieszaniu na pewno słychać taki charakterystyczny dźwięk.
Podsumowując, Duster w prędkościach takich, powiedzmy sobie, miejskich i niższych prędkościach autostradowych tak naprawdę wypada całkiem nieźle. Mi to akurat nie przeszkadza, jeździ się tym samochodem bardzo wygodnie. Natomiast w prędkościach 130 i 140 na godzinę tak naprawdę w kabinie robi się dosyć głośno, hałas robi się coraz bardziej uciążliwy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli test był dla Was wartościowy, zostawcie proszę łapkę w górę. Osoby, które oglądają mój kanał, zachęcam też do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie subskrybentów. Trzymajcie się, cześć!